personne. J'avance pas. Je vais sortir par mes alliés, c'est des gens comme moi. Vous étiez où les gars? Là vous avez eu la chance, vous. Toi t'es un nain. Salut. T'es un mètre de vous. Et l'autre, tu veux jouer? Papa, c'est toi? Qui a tiré sur lui? Je sais pas. T'as eu de la chance mon pauvre. Nous on était cachés dans parce qu'avant qu'on Et commence à j'entends, partir, lui il il était déjà fait, roulé. celui qui va sortir, Ouais, c'est avec mais moi, je par pète un contre, câble. D'accord. Mais non, mais On a fait race-barre. On s'est mis par terre. c'est à tout le monde se barrer machin. Non, parce que normalement nous on partait de là et C'est pour ça que j'ai tiré dessus parce que j'ai pas compris. Je couvrais le haut en fait. Je me suis dit, je suis Mais tu es parti avant qu'on c'était- commence. c'était On est lui. tous en bas et. Non, il est parti, sauf qu'ils sont partis. Tiens.